Toɖola vevewo, mi le vovo, mi le vovo ƒe eyiya me ye mie ele ya. Míaƒe enukpɔsusuwo hã wole vovo. Ame gblẽ do ŋkɔ be etanya yi ŋuti ye míade ŋugble tso le egbe ƒe mi le vovoa mea enyi míaƒe emɔwo. Míawo katã míenya be tsevie sia eɖina fiɖagbe ye amewo tsona eziɔ ƒe kɔƒe vovovowo me vana tso adaŋgbe gaƒe agbeluve kple tɔ amewo tsona kɔƒe vovovovo davia sɔme kple tɔ kɔviwo va ɖina asia. Vɔ emɔ yi ke ne tso nene ƒe kɔƒewo me kaka va tsevie sia mea ne míekpɔ míaƒe emɔa menyo. Ne míekpɔ alɔkɔegbemɔa le fi alɔkɔegbemɔa mɔ gã ɖe wònyi zɔn kaka va tso keve. Vɔa emɔa nɔnɔme menyɔna o. Yi ke wɔ be ne le kpɔɖeŋu me gaƒe si ɖi fia ne míanɔ yi asi kaka gbɔa nye ŋutɔ miakpɔ ale yi woliana ʋuɔ le mairie ƒe axadzi me le gblẽvie mɔa dzi le fi ma ɖa menyo. Míaƒe emɔwo ɖe ale yi ke wolea ɖi enyo be woanɔ nenema. Asitɔtrɔ ke mia mi kpɔ be woa awɔ le mɔwo ŋuti ale be emɔ woaka ɖe me ne mi vie o. Ne menyi ʋuʋu ye ewɔ le wo kpekui ʋuʋu dze ye wodo mi le mɔa dzi oa ke alive ye ko miabe mɔ na mi xɔ dɔ kekekekeke. Leke mia mi kpɔ tso miaƒe mɔ ŋuti le egbe ƒe ŋkeke me ɖo? Asitɔtrɔ kae mi kpɔ be wola te ŋu anɔ emɔawo ŋuti o? Dugblonugblɔ le wɔtɔ. Miaƒe enya yiwo ke mi dza ɖe ɖe go le mi le vovo ƒe ewɔna ya mea ye woawo hã woaga atsɔ de edɔwɔna me. Kɔa ele mia gbɔ kaƒomɔ etɔ̃awo le ʋuʋu da ɖi ne mi. Leke miekpɔ be míaƒe emɔwoa woatrɔ asi le míaƒe emɔ vovovowo ŋuti o. Metsevie dzoa me ko ziɔ nutoa me kɔƒe yiwo ke negbe trɔ do tsevia kekeŋ kɔa emɔ yiwo ne yi nene ƒe duwo mea emɔwoa womenyo. Ne míele wɔna dzi le yima míanɔ mɔwo yɔm ɖeka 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 ale be míanya enya yi ke ŋutɔ gblɔ míele. Kɔa kaƒomɔ etɔ̃ le ʋuʋu da ɖi ne mi 23 21 41 44 91 24 24 65 98 60 98 62. Gaëtan Muzu ye le mɔɖaŋudɔ wɔƒea. Éditorial 4 minutes message conscient avec refrain. Nos siawa kwasi soti. Mitonya ovide. Oh, se. Mitonya ovide. Ayo. Yeah. Okay, Steve. Yeah. Micho, etwenyame. Valo tiɔ makpɛɔ ke bɔ le fie o la kpɔ akpe nyi semi tan ayi suku la xɔ diploma sɔ ku semi tan atsɔ akpe alo tsɔ akudo zbk oh my god gbogbotɔ ke ko xɔ alidɔ eɖo kɔnkudɔ eɖo kotsene x neve mia sɔe kem 100% vérité asiɔ mu datsia. Papa do 58 ans par les Ohayame. Et soin et vieux, wake kon le bon de kame. Nko pete milo, eh eh ma ple kavia kwea. Ele woto, salaire a ye mu le nyo. Et la ga ou la tout mu ofeti et soti. Kengwe transport a vakpe. Et soin la tout mu la tabo a choti a city. Kengwe de je ton vakpe. Le vieux la tout mu la da ou sukuluti sans économie. Papa beka vona kenken. 2 ans, PV, et là il regrette. Et ton pote les ba ava tutoa. Mama Yasime, trokwa lobalo. Eche popo dua mujo sande pepo. Ne chicha, asiame mujo nyana nono. Lendo kusuwa, bobo bobo enya show. Wa chaque temps, amo vana va onempo. We, eh eh, mito nya wo chwa mlinko. Je prends mon rôle comme un don venu du ciel. Je parle de ce qui va pas, c'est ça mon boulot. Écoute les cris du peuple, trop de jeunes pleurent. Trop de jeunes souffrent, trop de jeunes crèvent. Trop, putain, trop, tout c'est trop. Trop, merde, trop, tout c'est trop. On les fort, on les filles, on les cuit, on les cuit, mou les fort, mou les sauvois. Fike mi les kwe mi balé. On les filles, on les cuit, on les cuit, mou les fort, mou les sauvois. Fike mi les kwe mi balé. Mito, yi, mito nya wo fide. Mito, yi, mito nya wo chamle ko. Mito, yi, mito nya wo fide. Mito, yi, mito nya wo chamle ko. Chamle ko. Ejija, yebe mo tro suna tokpa. La kodoya, omu ọkọ ta ló ń tí o. Kudron vide, eto vide, eto vide, kudron vide, ye kò lánà kọ́ kàkàkà sọ yẹ. Ewana, fúnà ló bẹ fún gblé. Egbana, ameɖo accident. Mito, mito nyawo vi ɖe asia mito. Yema mito nyawo vi ɖe ne míetsɔ asɔmemɔa míade akpe be katapilawo va dzɔe ɖo afi ɖe vɔ gakea emɔa eme nyo míaƒe emɔ yiwo ke zã mi le míaƒe eziɔ nutoa me aɖe leke mi kpɔ tso emɔ ŋuti ɖo emɔ ƒe enɔnɔme yi ke me wole egbea ɖe asitɔtrɔ ka mia mi kpɔ be woate ŋu awɔ le emɔ yawo ŋuti ale be míanɔ yiwo ke le asia yi le gbɔgbɔ kple mía keke mi le mɔa zã lo mía keke mi le mɔa zã ale be zemidzatɔwo tsã lãmevea ne ɖiɖi kpɔtɔ míanɔ yiwo ke ne le asia yi ma ne emɔa ne nɔ nɔnɔme nyuie me tɔ nɔwo ale be ame yiwo ke ne le enukuawo tsã he tso kɔƒe suewo me le tsevia va ma ne emɔa ne nyo woate ŋu nɔ vava ne míetsɔ alɔkɔegbe mɔa emɔ ma mɔ gã ye wònyi eyi kaka yi keve vɔ gake ne le zɔn mɔ ma yevu gblɔna be parcours de combattant ye wònyi ne le zɔn mɔ ma kakaka vɛ ɖoa o lãme la kɔ ne wòtsa kɔa leke mi kpɔ tso míaƒe emɔwo ŋuti ɖo eyi míagblɔ susu yiwo ke míaɖea susu mɔwoe dugbonuglɔ̃ ya wole gbesɔsɔ be yewoatsɔe atsɔ de edɔwɔwɔ me azɔa miaƒe egbea ye yewoase ale be yewoadze agbagba be yewoate ŋu atrɔ asi le míaƒe emɔ ɖeka eve ɖewo ŋuti ma havemɔa yetsã eɖe fu leke mi kpɔ be míaƒe emɔ aɖe asi kae asitɔtrɔ ke la te ŋu vɛ ŋuti le míaƒe eziɔ nutoa eme kaƒomɔ etɔ̃ le ʋuʋu da ɖi ne mi 23 21 41 44 91 24 24 65 98 60 98 62 ale be míaƒe mɔwo ŋgba va nye mɔ vi ɖe do vi ɖe kple etɔwo metsɔ mɔzɔ mɔ aɖe tsoa ali nye kɔa míaɖe susu míade ŋugble mi le vovo ƒe wɔna me ye míele kaƒomɔtɔwo le ʋuʋu da ɖi ne mi. Ebe mɔ trɔ suna tɔgba la kotoea omu ɔkɔ ta ɖo ŋuti o kudrɔ vi ɖe heto vi ɖe heto vi ɖe kudrɔ vi ɖe ye ko la nɔ kpɔ kakaka sɔ yia ewana funɔ ɖo be fu gble egbana ame ɖo ɖo asi dan mito ye mito nyawo vi ɖe asia mito ye mito nyawo tsɔm le ŋkɔ ame dzaku ekɔ kpɛsɔ yi kɔn gãdzi wobe dɔkitɔ ɖeka koe le mɛ ine pali amea le se bebe ele ɖo aɖukui ele dabawo ele yɔ mawu après des heures ke ŋkɔe dɔkitɔ avava kebe kpɔtɔ nua eŋu atike so dzi va kɔme ne mi ƒle wa ye ma te wɔ ebe dɔ ne mi pratique wa be ye ma te wɔ ebe dɔ mito ye mito nyawo vi ɖe mito ye mito nyawo tsɔm le ŋkɔ amedzrovi ava tso me ava lia ta na wa ŋɖe dzɔ ɖo wò kuitomia ye be nyakpe adzɔ parce que nyi yovo enyi Igbo enyi Libanais ye ela ɖeka to connexion en avant ne peut pas en arrière zakukelia ye kpoe mi dzo le kpɔ le université o la kpa bobo francophone yina chou 3 heures du matin parce que o do cours 7 heures du matin étudiant souvent oh la levi du kui mito ye mito nyawo vi ɖe ça va pas ye mito nyawo dzɔm le ŋkɔ. Je prends mon rôle comme étant venu du ciel, je parle ce qui va pas, c'est ça mon boulot. Écoute les cris du peuple, trop de jeunes pleurent, trop de jeunes souffrent, trop de jeunes crèvent. Trop, putain, trop, tout c'est trop. Trop, merde, trop, tout c'est trop. Edzidzia, ebe mɔ trɔ suna tɔgba la kotoea, omu ɔkɔ ta ɖo ŋuti o. Kudrɔ vi ɖe heto vi ɖe heto vi ɖe kudrɔ vi ɖe ye ko la nɔ kpɔ kakaka sɔ yia. Ewana funɔ ɖo be fu gble, egbana ame ɖo ɖo asi dan. Mito, ye mito nyawo vi ɖe asia mito, ye mito nyawo tsɔm le ŋkɔ. Ame dzaku ekɔ kpɛsɔ yi kɔn gãdzi, wobe dɔkitɔ ɖeka 23 21 41 44 91 24 24 65 98 60 98 62 kaƒomɔ etɔ̃ le ʋuʋu da ɖi ne mi mi le vovo ƒe ɣeyiɣia me ye emie le egbea mi le ŋugble dem tso míaƒe emɔ yiwo katã ne le eziɔ nutoa me me etse eziɔ nutoa me emɔ yiwo nɔvi nyuie ɖe le kame alo. Papa Cissé. Ŋutsu kpɔn tso kɔvi alo. Tso mission tɔve. Mission tɔve. Le ko yitsɔ be dɔ. Ne ŋtsɔ la. Mi ɖe ku gbea le gbɔ. Yo miawo gba da nya nyuie ɖe. Ekpɔ be melena ŋku ɖe nane ŋuti ata katapila le tsevie. Zã ɖe koa ŋutɔ va zɔna mɔa dzi dzranɛ ɖo ɖe ɖe. Wa. Kɔ se be katapila wo va bu nenea. Ne ɖe wògblẽa mata dzi woadzrae ɖo. Ko ye ko emɔ ma le yɔ bia tso mishintɔ be eba tsedzia. Egba koe wɔ se be ɖo be yeawɔ vi ɖe nene. O vɔ ne le zɔe ya la, eɖo atsɔ awu ame eve. Ne gogo tsedzia koa, aɖɔli ya le tsɔ tso mishintɔ be ya. Menyo wa be yeakpɔ be o meke ya va ya. Vɔa ye koe tina me vi ɖe vɔ a me ɖeke gbe wo. Ye le be mi gblɔe ko woasea. Ya mi gblɔe vɔ. O wole to dzi. Ya tsɔ kpɔtɔe ade asi nɔ atsɔ abia Mawu hã be enɔ dzitsinya nyuie be ne nɔ adzra nuwo ɖo ne mi lo. Eza va. Papa Super. Mele nɔ. Me ɖe kuku me be ɖe. Emɔ yi ke ne tso mission tɔ ve ke kaka va ye koe to asɔme va to kaka va Davie alo va Tsevie. Ye koe ma, ye koe ma. Míada akpe be wole gɔnta ɖewo ɖem le emɔa ƒe tome. Ne wo le wo wɔ ya nukpɔkpɔ nu ɖe, ne wodoe aŋɔmɔ ɖe, manyo wu be ne wokɔ kpekui dzẽ ɖe dzi o. O, ne wokɔ kpekui dzẽ ɖe dzia, ɖewo ɖo mí wuwue me. Ekpekui dzẽ ne va ƒu do keke vɔa megba te yi go ɖe. Evɔ mí se, bɔn, míadza mí kpɔe le ema ra TVD ya. Ema nyɔnu, yivo nyɔnu ɖe gblɔ ne mí be aŋɔmɔ ye. Be aŋɔmɔ de goe le. Mía gbe ko do mí ɖe ɖe Mawu be a mɔ ye be gbe ya wògblɔa ne wòava me. Ye ko mí tsɔ asi ɖo gblɔa se gbea do ɖa ne Mawu be ne wòava me lo. Ke míanɔ Mawu si nu kpɔm. Míanɔ Mawu si nu kpɔm. Wobe ya megba nye ame bebli o, be Yehowa ŋutɔ be efɔa keke le yibe asi me. Meɖo le ame aɖeke si me o ta aŋɔ mɔe lo. Nenema wògblɔ ne mía me. Vɔ kafi mɔ la va ɖoa, míanɔ míabe lãmevetikewo nu ma alo? Ne le yi keke gbɔ ko ɖe. La dia ne na no tsavi. Amla anyi la ma bɔbɔ nɔ vi. Eyo akpe kaka lo. Yo. Bye bye. Yo me do baba ɖo ne mi lo. Me nya be tsɔ dzɔ ɖe mía dzi kɔa. Akpe kaka. Ah, ok, akpe kaka. Eyo. Míaƒe emɔwo ƒe nɔnɔme ŋuti mi le ŋugble dem tso emɔa ɖeka ƒe nye ma míegblɔ etso Davie eyi kaka eto kɔvia nɔvi nyuie ɖe le kame. Alo. Alo. Míanɔ mi do gbe lo. Mi xɔ gbe lo, mi fɔn. Mi fɔn gbe ya gbɔ. Ya gbɔ ali. Mía da kpe. Mama gɔsi. Davie tɔ fɔn. O fɔ keke. Gbe le gbɔ. Ya me tɔ fɔ mɔ mɔ o fa de. Edɔ ɖe ko me ŋu. Mi dua me wa dua me via mi me ti dɔ gbɔ ma vɔ. Ta ame yiwo ne le dua goa. Wo koe la anɔ nu ma kpɔm anɔ dzra ɖo ne mí. Emɔ ɖeke megba nyu mɔ le Togo dua me fiɔ. Kpe ɖe ŋu ya me davi me mɔ ya tsɔ ya sɔ me keke le kɔ mission tɔ vea. Ne le to mɔ ma edɔ ɖe ko me nyi. Eyi ne gbe va wu mí davie tɔ goŋua. Se be tɔ va wɔ emɔ ɖe be ɖe ma ɖo yewo ɖe mɔ kɔ gudrɔ vi ɖe le dzi tsɔ yi do le tekpɔ ma fi ɖe lo. Wotsɔ mi wu da ɖe dzi. Tsa gɔnta le mía si. Ko ne tsia va le yi koa, ezɔna gɔnta me. Eye wova wɔ ya sia ko, woŋgba ɖe gɔnta ɖe ke tɔ ne mi o. Yo ko mi davie dua kekea. Etsia gba le kpɔtsi do mi le fu kpe tsa mi amu yiwo ne le ba fɔm mea, mi woe kpena fu. Fifia sɔ ko ezu dua keke. Edzi be yeade dzre mía dome kuraa ŋutɔ. Eya ŋgba. Ta ɖe nɔvi menyɔ ko nɔvi be nɔvi le fi tu, nɔvi menyɔ ko nɔvi be nɔvi le fi tu ta. Mi le kuku ɖe ne mía tu na mía ɖe kuku ne sedetɔwo. Wo ne va kpɔ gɔnta mea gbɔ ne mi. Ye mía ma sɔ me mɔa ŋgia tsã asida dzɔna ɖi ga sia game. Gouvernement ne kpɔe ne ma va wɔ do dan ɖi ne mi. Wo le dutɔwo yi ne. Wo le dutɔwo yi, wo le mɔwo kpɔ ta mi de kuku nɔ wo. Mía ŋusẽ ɖeke mele mía si se tovo nɔ wo o. Ta yi mi le gblɔ fia mi ka ya ne le susu me ne mía, mía tse kpe ne mi, ne mia tse ɖu ɖa wo. Ne woa kpɔ mɔwo keke gbɔ ne mɔ ɖeke gba nyo. Wogatɔ ta wotsɔ le ɣli dom ne mɔ me ya sia ta mi ɖe kuku lo, ziɔ to mea mi ɖe kuku lo. Wole to dzi, wole to dzi, wole to dzi keke. Yo. Akpe Edzra kaka. dua ɖo ne mi. Eyi zã. Eyi zã ɖe. Se be tɔtɔ le veve lo va de kɔta ne mi lo ne menɔ ami ɖa dɔ le dua me davia lo. Ok. Sebe, wobe sebe tɔ. Wobe se betɔwo wodo mɔ vɔ kpɔtɔ egɔn ta emɔ ɖe kpekpea ehiã ne egɔn tae. Kɔa míeka ɖe dzi be wole to dzi ye woƒe agbonuglawo adze agbagba ale be ne woa atrɔ asi le nene ƒe eɖoɖoa ŋuti. 23 21 41 44 91 24 24 65 98 60 98 62. Egbea mi le ŋugble de tsɔ tso míaƒe emɔ yiwo ke ne le míaƒe enutoa me ŋuti. Leke míawɔ leke míawɔ atrɔ asi le mɔ ŋuti o. Ɖo emɔ menyɔ ne míetsɔ emɔ mi ɖo game mɔ yi ke ne yi hake dzi. Yi ayakɔƒe emɔ ma me menyɔ kui ɖeka o. Míada akpe be NST va tsɔ eƒe katapila kpa mɔa va fi ɖo ɖo ɖe vɔa emɔa menyɔ nɔvi nyuie ɖe le kame. Alo. Alo. Fonye mi do gbe lo. Mi xɔ gbe miawo le dɔ dzi. Mawu ye. Enu yi ame dzi ma abiɔ ye be le. Mi ɖe ku mía dzesi ye. Woyɔna be Charles. Aha, tso fi. Mele yɔ tso Bilde. Ok, gbea le gbɔ. Ne etɔ be demɔ gblẽ le du me, ame yiwo ne le du ya be ŋkɔ ɖe, edumeviwo la gblɔ be mɔ gblẽ kafi wo la dzrae ɖoa. Ele bien. Ele bien. Mebiae. Maɖo ŋuti na wa. Parce que emɔ le du me mɔ gblẽa ame yiwo le du ya be ŋkɔa me dumeviwo la va nɔ gbɔgblɔ be mɔ gblẽ kafi woadzrae ɖo ɖe. Donc ame yiwo ne le du ya ŋkɔa nya me kpɔ be wobe ɖo bonne volonté la wɔ nuɖeke ne du ya o. Adzra dua ɖo ye na wòle nenea. Fofo Charles. Míawo mí le ville deux me. Edua le keke le yi. Edumevie la gblɔ be efia ehiã ne dzo fia hiã ne tsi kafi woatsɔe va ne mía ne dumeviewo. Ne mi gblẽ tsɔ mele wɔ gbɔ ɖe donc tukaɖa ko do mi le ne mi gba le. Donc ne dzɔdzi eyi dzɔdzi na ne wɔ le me. Nukpɔkpɔ nye me. Amegã Charles. Fofo. Ewɔ abe dzikuvi ɖe le enua me. Edziwo ne dze me. Edziwo ne dze me ɖe. Tsebie dume be mɔ yiwo wɔ lea. De enu ya pharmacie du vieux tsɔ yi ve me. Emɔ ma ɖe wo ma te da ŋɔ mɔ ma dzi o. Wobe yewo za 200 millions ne mɔ ma. Wo ma te da ŋɔ mɔ ma dzi o. Womekpɔ tsebie dumetɔ aɖe nɔ afi ɖe gblɔm o ɖe ta ame ko mi le Togo detsi eveve vɔ asi le agba me. Akpe ne mi. Ŋkeke ya ne nyɔ lo. Eye zɔ ɖe. Bye bye. Wobe Togo detsie le veve vɔ asi le agba me. Enyo mía dumeviwo míaɖe míaƒe edzimedzidzi ɖo ɖa edukplɔlawo gbɔ to emɔ nyuitɔ dzi to ameɖokui bɔbɔ me. Ne mínya be edugbonuglawoa woawoe la wɔe. Woawoe la ɖi tsa akpɔ ele yie emɔawo le ɖo awɔe. Voa womele zemidza ɖo si be nye ku wɔ lo. Kɔa mía aɖe agblɔ na wo be ɖe ele leke mi ɖe kuku mi wɔe ne mi leke wole to dzi ne mi gblẽ to nɔnɔme ɖe dzia meka ɖe dzi be no se ye ne woƒe dzi gatri ŋutɔ gɔ hã ɖe kpekpea wola wɔe ɖo ɖe wola trɔ asi le ŋuti. Ko meka ɖe dzi be afi yi woɖe afɔ ɖeka lea woyina vea ɖe ƒe ko woɖe vea ko woyi toa koa woɖe nea koa ame sia ame ƒe edzi ne fa. Míawo ŋutɔ koe la wɔe. Ne le ɖe kpekpea ye ma Fofo Charles egblẽ kaka vɔa eƒo nya ta be detsia le vevem vɔa asi le agba me. Míawo ŋutɔ koe la agblẽ. Koa mi ɖe míaƒe dzime dzidziawo ɖe go ale be ne fi ɖɔɖɔ ɖo lea dugbonuglawo míakpɔ ale yi ke woawɔe ɖo ɖa. Kaƒomɔ etɔ̃ le ƒoƒo da ɖi ne mi. Denyigba, womedene wɔba, ame ɖe metsɔna enyo si fiana ame ƒe tume o. Denyigba, womezãnɛ ɖuna o. Denyigba, womedene wɔba, ame ɖe metsɔna enyo si fiana ame ƒe tume o. Agbotsi yawo ame aɖe metsɔna emiɔsi fiɔna yeƒe edumo la denyigba egbe mi le vovoa mi le ŋgble de tso míaƒe emɔ yiwo ke ne le míaƒe tsevie duagba kple eziɔ eziɔ nutoa me míanɔwo yina si ɛ gaƒe gaƒe kpodzi kple etɔ alo alo Alo? Alo míafutɔ mi do gbe lo. Mi xɔ gbe lo. Actionnaire tso ville de. Fonctionnaire. Actionnaire, actionnaire. Actionnaire. Yeah. Ok, gbea le gbɔ. Ok. Émission dzɔ dzi na me dzi ma de nu me. Fafa ɖe. Ekpɔ be míaƒe mɔ ɖe. Ɖeke mele nɔ dedenɔnɔ nyuitɔ mo. Gake ame ɖewo tsɔ ɖonɛ ɖe woa ɖokuiwo dzi. Ne mɔ le gblẽ nenema, wodzena agbagba ayi mɔa dzi, azã eke kple kpo atsɔ kɔ ɖe mɔa dzi kple susu be nane mɔa ba nyɔ viɖe. Vɔ gake ne ame yiwo le zɔ mɔa, ne míate nɔ do ŋusẽ nene ƒe be amewo tsã, mímedzena agbagba tsona ŋuti o. Ye tsã nyi ŋɖe bena ava na nɔ tsã vevesese koa, yewo do ɖina ɖe eme. Ne nyi be míate nɔ do ŋusẽ amewo tsã kple susu bena ne doa va yi doa dzi nɔ tsã, anyi dzidzɔ dom ne nɔ wo. Akpa evelia le gɔmedzedzea mi gblɔ nya ɖe tso Adangbe be mɔ ɖe ŋuti. Le Adangbe be nuɖoto fia, wole gba kpe le fi mɛ. Ekpe wotsɔ do na gudrɔ̃a, wole gbɛ le fi mɛ. Sigbe akpa ame eve nene. Eske le fifi me ne mi meho aʋa zi ɖeka yi amewo gbɔ, míava ʋɔnudrɔ̃ kpe ɖe mía ŋuti ye mídze agbagba ye amewo do mɔ na mí ɖe gbe mɔ ɖe etsɔ godo ne woɖe to me nyui ne wodo nu yiwo la kpe ɖe mía ŋuti le etsɔ ne wohe wo dzo le mía gbɔ vɔa ɖe gake míava wɔ mɔ be nya o. Actionnaire. Edze be na míadze agbagba ku ɖe nuwo ŋuti. Ok. Eke ne ve ŋutɔ le ve nya ɖe me meyɔ le mission ma, ne mi yi adaŋgo be nutoto me fia, míakpɔ be ekpe gãgã ka ɖe wole funa wole gbã. Gake ke ŋgbɔ la dze ma ɖe dɔwɔlawo gblɔ be wola dzra mɔ ɖo na mí. Vɔ mɔ gakpɔtɔ le nenema. Míeɖe kuku na míava ʋɔnudrɔ̃ be nede nu nya ma me zi ɖeka ne woadzra mɔwo ɖo keŋ gbɔ ne kpea vava vɔ le fi ma. Ok. Ye nyuiɖe ke tsɔ le ɖo fia ne womedze agba dze ɖo kɔ ŋgbe alɔ la va dze ɖo gbeɖegbe ɖo ta wone ɖo nya mɔ me ne míawo tsã ne míanyi dome míaƒe nuwo le anyigba dzi ɖo. Ok. Actionnaire. Ah, dome nyi no le mía si dze míawo tsã mía míanɔ lãmesẽ me. Ok. Akpe kaka. Ezã ɖe. Meka ɖe edzi be actionnaire ese wɔna wo gɔme nu ŋuti wɔna. Mi mi le ŋgblea de tso egbea ye yeƒe eɖewoe ma ɖoa tomenuwo le mía gbɔ yewo le kuku. Míabiɔ tso woa hã woa gbɔ be míeɖe kuku wonetrɔ asi tso emɔwo ŋuti ne mí. Ame ɖe le kame. Aha, ok. Ke emɔ yi ke tso tsiaƒe ʋeme ƒe emɔ yi ke wowa, ah, míagblɔ be woɖe afɔ ɖeka ye aƒetɔ Charles tɔ asi akpa ma godzi. Woɖe afɔ ɖeka koa, meka ɖe edzi be wole to dzi. Ye yi be yi nenema ya koa, Mawu la wɔe la, aŋɔmɔ la dze edzi. Aŋɔmɔ la dze edzi. Woɖe afɔ ɖeka, míaxɔe nɔ. Etsɔa, tsɔ ye, tsɔa va yia, mízɔ mɔ ma. Mígba zɔ, mízɔe kakakakaka yi nuwuwua. Míkpɔ ale yi ke wòle ɖo ɖa koa, emɔ ya wowɔe vɔ, eyi ne kpɔ ŋkume ne míakɔ ekɔ yiwo me mɔa toa, be míakɔ ametɔwoa, míalé be ne emɔ ma, tsiaƒe yi ƒe mɔ yi ƒe mea, ekɔ ametɔwoa, ɛ, miwɔ susu ne mialé be ne emɔ ma kɔa, eye milé be ne enyɔ kɔa, mikpɔ be wole do dan ɖo, do dan ɖo wɔm le mɔa dzi, enyɔ kɔa, Mawu la wɔe, aŋɔ mɔa ela dze edzi. Emɔ yi ke ne míagbagblɔ emɔ ƒe enya eya tse vie dua me le afii, emɔ yi ne to inspection ƒe ŋkume to justice ƒe megbe dome vɛ kɔ ɖe station mea, emɔ ma míaɖe kuku bo ne trɔ asi tso eŋuti ne mí ɖo ne azɔlizɔzɔ alo wɔna ɖe le aŋɔmɔ gã dzi ye woxe mɔa be woade vi amewo kɔa, ke emɔ ma ɖeka koe gba nyi emɔ yi ne kpɔtɔ ye wodza wo la emɔtɔ ʋutɔwo la zã. Kɔa míɖe kuku be agbonuglɔ wole to dzi ne woatrɔ asi tso mɔ ma ŋuti ne woadzra ye xã ɖo. Emɔ ma yi kaka yi station ame ye yi kaka vɛ tso emɔ yi ne trɔ va xa kɔna va yi emɔ nenua ye ma nɔvi nyuie ɖe le kame. Alo. Edzɔa? Ok. Kaƒomɔ etɔ̃wo le ʋuʋu da ɖi ne mi 23 21 41 44 91 24 24 65 98 60 98 62. Adaŋgbe be mɔ ma ele veve ɖe woɖo la trɔ asi ɖe ŋuti emɔa menyɔ kui ɖeka kui ɖeka kui ɖeka o. Radio Horizon, allo. Allo. Mianɔ mi do gbe. Mi ɖe kuku ɖiɖi mɔ ne wɛlɛs wa vi ɖe. Yo. Otso kan kpi yi. Ahan, mi ɖe ku mia dzesi we. Enye tasi manda ye. Tasi manda. Ah. Egbe le gbɔ. Yo, enye mi da ɖe nya nyi ɖe ŋutɔ. Tso le mɔnenu heyi tsevie sie mea. Fi ma tsã menyo nyi ɖe o. Ye ŋu. Tso le míawo agbolube heyi gafea. Yi tsã menyo kura kura kura. Ta dziɖuɖu ne kpɔ mɔ ma tsã gbɔ ɖe mí. Eye míawo mía ame ɖewo mi le mɔ to. Wa emɔ ɖe to globo globo. Ne wodze agbagba ne wotu asi ɖe ke mɔwo tsã ŋuti o, ne afɔku ne gbanɔ dzɔme. Ok. Ee. Akpe kaka lo. Yo, eyi zã la. Miaƒe dzimedzidziwo la kpɔ eme vava ne mi. Yo. Bye Ne wodze bye. agbagba ne wodo poto tsi ne míetsã lo. Ne dzo Edzo ne ne va mía lo. gbɔ. Ok. Eh. Edzɔ yi zã ɖe. Enyo. Fofo ɖe le mi le kaƒomɔvi xɔme o lo. Fofo aɖe le kaƒomɔvi xɔ ɖo ɖa be yewo gaƒetɔwoa yewo medza kpɔ gudrɔ̃ kaka ku o ma. Be emɔ yi ke ne tso tsevie kaka va gaƒea le ye mɔa le ye yewo wodzi yewoa nene ko mɔa le kaka yewo ya ƒo wɔ. Mi ɖe kuku alɔme kaƒomɔvia mi me le xɔme o. Miayɔ le kaƒomɔ nɔmbawo katã edzi. Nɔvinye ɖe le kame. Alo. Mianɔ mi, Alo. oye, mi do gbe lo. Mexɔ gbe la, srɔ̃gbedɔ. Dɔtsɔ. Adzo wa tso ville 2. Ville 2. Adzo wa dzi adzo. Egbea le gbɔ. Mena le. Tso émission be kpa gɔme ku sisa kpa gɔme ma. Sisa kɔ ba doa me ŋu. Sey va ve me. O o, mɔa tsã menyo le fi ma. Mi ɖe kuku ne mi le agblɔ ma ɖe, wose nɛ. Wose nɛ. Egbetɔ yawo le se gogogo. Mi ɖe kuku ne wole dzra mɔ ma ɖo. Emɔa menyo vɔa, aƒelikɔ ba do ta le mɔa dzi pɛpɛpɛpɛ. Ne le be yeazɔ mɔ ma, esɔ mɔ ali okpe la gaga ye. Emɔ yi gba to sato gɔme keke va míawo dzi du ya me dzia. O o. Etsã gba. Mi ɖe kuku. Ne wole eto dzi le se ma, ɖevie fi. Wole mi ɖo ɖe. Ok. Dadzoa. Emɔ yi le gblɔa, me mɔ ma to témoin tɔwo ƒe kpa gɔmea. Emɔ etsɔ me zɔ mɔ ma. Me va to ne mɔtɔa be ne dzo yi ne ma zɔ. Ok. Wole to dzi. Akpe kaka. O, ela yi ŋɔŋlɔ kɔkɔe abe ɖe. Enya nyuie gblɔla ne nɔ eƒe nya nyuie dzi, ne nu vɔ̃ wɔla ne trɔ le nu vɔ̃ yome. Ko míanɔ mía tɔa dzi. Ene gloa, wowɔ gbe. Woawo koe la wɔe. Eƒoe tsã nɔ vɔ. Bye. Emɔ ma yi ke da adzo gblɔ, mɔa menyɔ kui ɖeka o. Hafi ekɔa me tɔwo wotsɔ sako kple tɔ gba do dan kple tɔ. Ne mi le nya gblɔm, egbea, agbonugblɔwo ƒe, ye gblɔ mi le lo be woawoe voa. Ne mi trɔ kpɔ enya ƒe akpa ɖea, mía ekɔa me tɔwo tsã, mi na emɔawo le gbegblẽ. Mezɔ mɔ ma tsoa, etsi kple nu yiwo ke togbɔ be tsi ma le wuwum vɔa, amewo, etsi ke wotsɔ tso aƒeme va le kɔkɔm ɖe mɔ dzi kple tɔ, eɖe fu. Alo. Alo. Fonye, mi do gbe. Alo. Alo, mi do gbe. Mexɔ gbolo. Amre ko nye kɔdzo ye meyɔ tso bɔluga. Kɔdzo dzi adzo. Egbea bɔluga. Aha, egbea le gbɔ. Ah, meɖe kuku le mi be ɖe. Etso etsevie va si me mɔa kaka va yi alɔkɔe gbe ɖe. Mi ɖe kuku emɔ ma enya vevesese ɖe na mi be ne wokɔ mía nɔwo dɔnɔwo alo wokɔ funɔ va yi kɔndzia mi vɔna le be fu la gblẽ ne. Womekpɔ mɔ ma gbɔ na mi lo. Ok. Bɔlugã bɔlugã le lea? Ɛɛ. Bɔlugã va kpaka. Emele bɔlu agɔe ya. Bɔlu agɔe. Emɔ yi ke ne va mia gbɔ awɔ be edo le mɔa dzi ŋutɔe. Nye ma ble o. Ɛɛ ɖo mɔ ma mele la. Ɛɛ mɔ ma ɛ. Gami wɛ ɖo ɖe na mi lo. Ɛɛ mezɔ mɔ ma nyitsɔ etsi ƒom le mɔ ma dzia medze anyi kloe. Aha. Ɛɛ ɖo tsi xa nye menya be do le fi mɔ kɔ alo ko me va ɖo me ɖo doa me. Ɛɛ enyo akpe kaka. Allo. Allo, mi do gbe lo. Mi ɖe ku mía dzesi woe. Eyɔ nam be Petit Kofa. Petit Kofa. Eyɔ mi tso kaka yɔtɔ kɔƒe. Yɔtɔ kɔƒetɔwo fɔa. Wo kpata wokɔ do gbe na mi. Mi xɔ gbe nɔ egbea le gbɔ. Ok, enya di be made enuwo me vi ɖe. Kafla, ne nye be na le fa ne koklovia ɖe fa ne afɔ ko tsã. Ne nyɔ ŋutɔ mi nya be mɔ kudo dume nyonyo ehiã na mía, mía me nuwɔnawoe la ɖe fia dumegãwo la kpe ɖe mía ŋutie. Petit Kofa, mi ɖe ku ɖiɖi mɔ ne wɛlɛsi wa vi ɖe. Ah, ok. Ame ɖiɖi mɔ. Eto nye. Kaka ŋtsɔ mi le se radio anyi be na mi va yi dzra kɔkɔli dzi ɖe ɖo kaka ŋu la kea wolɔ yi ɖe va kɔ ɖe kɔkɔlia dzi. Eso dumeviawo le dzi kɔkɔ nyi na edua ewa. Ewɔ ɖe. Nye ame nye yɔbu ŋutɔwo kpɔ ne me tso gake me ŋutɔ suku dzi 92 wa. To le ŋdi kaka va ɖaƒe ɖea, efiwo ƒona ga, efiwo tsɔna kpatsa moto na xana mɔa dzi bena ya ne ƒo ɖe mɔa dzi. Ne mi tɔ se gbe la fa doɔ be dumegã en fait dumegã la te ƒe vɔa miɔ tsã miawɔ ɖe. Alo. Eta me do kuku na miɔ kpata be na ɖe ne nyi tsevi me mɔ ko yo Togo me mɔ kpata ɖe efiɔ le to dzi wo ne ƒo ga emɔ ke wo nye gbesi me kɔƒe me me mɔa wo efiɔ ne ƒo ga ne wo ne ha mɔ dzi afi ke wo la kɔ ke le wo ne kɔ ke le ye ne wo ƒo ɖo kafla ega le wo si wo la tea da lɔ nɔ me vɔ wo gbea Mawu ne ƒo dzi me ga wo be na miɔ kpata tɔe ame ɖe do le be na wo tsa wɔ ɖe eyi zan. Petit Kofa. Mía Aƒetɔ. Le dzesi tove kɔ la. Nye me dzesi tove kɔ lo. Ame dzo le tseli va tsi yɔtɔ a didi vi ɖe. Aha, ok. Oh, tove kɔ le hã le yɔtɔ kɔƒe ƒe axadzi me. Ah, me tove kɔ le tove. Ɛhɛn. Eh, bon, c'est à peu près 6 mètres, 6 kilomètres de yɔtɔ centre. Yema. Eh. Emɔ yi ne tso tove kɔ le kaka va tso kpele kpele ƒe emɔ yi le asi kɔƒea. Emɔ ma enyra akpa. Effectivement, enyra akpa vɔa le kpɔ be ŋutsua ɖea, sotokotɔwo tso katapila kɔa wotu ʋea viɖe viɖe. Aha, ok. Eh, donc actuellement enyra vɔa meku. Aha, ok. Nu yi ne vena dɔme na ma enye bena ɖe. Ne ame ɖewo ŋutɔwo tso tsɔ kodzoku do atso wo va le ku ke kɔ ɖe mɔa dzia, ne ame ɖewo ku ʋu alo mɔ va yina wo ɖokuiwo la na bio alo sanfra woko woaku ʋua ne le wɔ asi be ne tɔ te tsa asi be ne lɔ wo to dzi wo va yi ne wobe gouvernement ne va wɔe. Eso kafla président fɔ le gã wa la va tso kpatsa va dzra mɔ ɖoa Togo mɔ sugbɔe. Woe mi to nyateƒe ne wo ta gu président gbea. Amewo la xa wo tsɛ. Ekwe mi le xa président ku tsɛ. Ok, eyi zã ɖe. Eyi zã ɖe la Petit Kofa. Eyɔ mi do gbe ɖe yɔtɔ kɔƒetɔ katã asi kɔƒe asi kɔƒe mi do gbe ne mia dometɔ ɖe sia ɖe. Gérard ne le to dzia mi do egbe ne wògba kple esrɔ̃. Kaƒomɔa le ʋuʋu da ɖi ne mi. Egbea mi le ŋugble dem le ele mi le vovo ƒe wɔna me tso míaƒe emɔwo ŋuti. Asitɔtrɔ ke míkpɔ be woate ŋu awɔ le míaƒe emɔwo ŋuti o. Leke míkpɔ be mía alé be ne míaƒe emɔwo ne. Lãmeve kple etɔtɔewo aɖiɖi kpɔtɔ vi ɖo. Mía fofo yi ke ne yɔ tso bɔlugã egblẽ fifi la be ne wokɔ yewoƒe funɔwo va yina kɔdzi wɔna ne yewo abe enua yina gbegblẽgbe le emɔa dzi nene. Míaƒe emɔwo le míaƒe edua me ɖe leke mi le ekpɔm ɖo? Leke mi le kpɔm ɖo? Kaƒomɔ etɔ̃awo le ʋuʋu ɖi ne mi. Allô? Allô? Ah, bonjour. Eh, mi do gbelo. Mo gbelo loko na fo to. Wo la aƒea me ɖa. Nitsɔ we do. Dɔ nyitsɔ lo. Ɖe ku ni ni kɔsi anika ma so kojo. Anika kɔsi tso kojo. Eh. Egbea le gbɔ. Eh, mo be ɖe kuku ɖe. Mi kpɔ mo ne tso gbasu va kojo a. Oh, amewo le dua me sia tse. Vɔa emɔa le ebo ɖeke nu o. Mi yi ɖuna ya ŋutɔ. Tso gbatuƒe ko woaɖo kodzo yi have ko ya dangbe. Oh, nu ka mi wɔ? Mi ɖe kple agblɔgblɔ bena ɖe nu kpɔ mi te nyama gbɔ na mi tete. Edzo tia mi megblɔe o. Emɔa ne nyo miato ava dua me. Tia. Ok. Mi ɖe kuku gã ɖe mi mi kpɔ gbɔ na mi sia lo. Ne gba sɔ kɔta tile ka va fɔ li ɖeka tete va yi sia ɖe. Ne mɔtɔ ko ne va na dua mea, ne wotsɔ ne zɔmɔ ne dzi ne dzɔ lo. Ok. Ah, kpe kaka. Kojo ko le dɔ ma no yra mi sia. Eyra mia keke. Kojo dua me kojo dua me ŋutɔ le lea. Me ɖe koe. Kojo dua me ŋutɔa. Me ɖe koe. Emɔ yi ne va kojo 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 dua mea. Emɔa eɖe fu. Le kpɔ le kpɔ mɔ alo. Tso nyitsɔ me me mezɔ mɔa metrɔ le mɔ dzi. Megatrɔ eɖo la va. Akɔta be nya ye. Akɔta be nya ye. Vɔ ema ne be etsi dza la. Egba ɖena fu ŋutɔ. Ne tsi gbadza ye le zɔ tsia me va yia la meɖe ƒo. Vɔ ne tsia ke zi ɖeka le zɔ me va yia eme nya wɔa. Le adzafɔku veve ɖe ŋutɔ. Emɔ ma le yi be le ne tsi le dzadza ma nye ma lɔ atoe o ɖe. Vɔ ma ma kpɔ o ɖe. Le gbegbe ne tsi dzadza ko la va. Meɖe kuku. Nkeke aɖe nyɔ lo. Meɖe kuku akpɛ ɖe mi sia lo. Yo bye bye. Yɛ mi le wɔ ko mi soja de programme me se. Ok. Akpɛ ɖe kaka lo. Akpɛ kaka. Yo. Ebe yi le invité la megbe ne tsi dzadza me tɔ ya ko megbe. Nɔvi nyui ɖe le kame. Alo. Alo, ne kɔ itɔ la. Nyitsɔe me. Ele dɔ dzi lo. Mawu ye ɖiɖi mɔ ne wele si wa vi ɖe. Aha. Ɖiɖi mɔ ɖe. Kofi agbeluhɔe. Kofi agbeluhɔe. Ee. Egbea le gbɔ. Ah, gbɛda ɖe. Aha. Le mɔa dzia tso agbeluhɔe va ɖo tsi dzia. Le ŋkekewo me ame kuwo alɔ fa lo. Edo yiwo le mɔa dzi ku nu yɔ keke fia etro. Na ga ɖe kpekpe la dzɔa edo me nu yɔ ke ame la ku zã. Evegɔa tso aŋɔmɔto va yi fi ke soetotɔ bɔlu mɔa dzi ma. Fi ma me anya mɔ le vo la me anya xɔ tsa le vo. Me anya gɔnta le vo. Ta mi ne woatrɔ susu ɖe ŋuti vi ɖe. Emɔa ƒe akpa ke le gblɔ ma ɖe tso tso agbeluve va tsevie ma edo yiwo ke ne le mɔa dzi yina be ne eʋuwo be yewoa aɖe sue me ne edoɔ koa wova nɔna woanɔ nɔewo lɔm. Enui Petsiko fa egblɔ nya ɖe ne amewo wotsɔe ɖe woa ɖokuiwo dzi wole ke ku le do mɔ tu ma mía ame yiwo ke ne le mɔa zɔm ma míŋgba kpɔ ame mɔwo si gbe be. Womekpɔ dɔ ɖeke awɔ alo wobe ƒodo ŋuti ye wova le mɔa dzi ao. Ne womeku ke tu do mɔ oa, wola ɖu nu le woƒe aƒewo me. Ne womeku ke tsɔ va tu do mɔ edo ma le mɔ dzi oa, wola ɖu nu le woƒe aƒewo me. Meka ɖe edzi be woatsɔ wo kpɔ be eya ke edo le mɔa dzia, ela he afɔku va ye ŋuti ye edumevinyenye ƒe gbɔgbɔ nyɔ le lãme nɔ yewo be a yewoaku ke atu edo ma. Kɔa enu yi nya me kpɔ be mía awɔ le akpa mi le ʋu me, mi te le míaƒe ʋuwo me tu míaƒe vitriwo alo mi le míaƒe mɔ dzi va yina. Mi ɖo woagbɔ vividodo ame ŋuti tɔ kple bubua. Mi ɖiɖi vitria, mi nɔ te ne kponɔ biewo, mi tsɔ do ŋusẽa ye mi dzo ame ka ɖe edzi be wola gba bi le doa ŋuti be yewoagba tui, atui nyuie ɖe be ŋgba ɖe do sɔn. Wola be yewoatui nyuie ɖe be ŋgba ɖe do sɔn. Kɔa ame yiwo ke nenɔna nene ƒe agbenɔa be yewoalɔ ame yiwo le do tum le mɔ dzia, wone nɔ te nene ƒe enu wɔwɔ. Miniti ɖewo gba le mía si, kaƒomɔa ele ʋuʋu da ɖi ne mi. Ah, alo. Alo. Fonye mi do gbe lo. Kofi agbolo ʋe keke. Aha. Sirɔ ya nye ya mɔ eme kɔna lo. Ame mɔ ame nana dɔ ne me nɔ te ya. Ne sanfra viwo le gomo na ame kɔna. Togbɔ be mɔ eme zana me ʋuwo. Wa eʋu ko ŋutɔ ne le cause problème ale ɖo accident. Wa bloquer portière vitre ku wa fia nu wo me ama yi nɔ wo. Donc gblɔ wa gblɔ nɔ nyi ɖe ame yiwo ŋutɔ me ʋua le mɔa dzi le nua dzi ma le ga dzi ma. Womelɔ̃na be wotu dɔ ta womema yi nɔ. Ye wɔwɔ be ta yɔ nɔna wowo me nyi tsɔ le. Ee, wo ke tse gba wuna me. Ɛɛ. Nya nyia mɔe me kɔ vɔa ne me nɔ kpɔa ne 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 gawi ɖe le gome na kɔa me kpɔ ne nɔ bo le dɔ dzi. Ok. Eyi zã ɖe. Ɛɛ, wò ya le le dumevi vavã ƒe dɔdasi wɔm la. Akpe nɔ kaka. Alo. Alo. Eto le kame. Alo. Ewɔ be míanɔ ame le nɔnɔme nyuitɔ me. Alo. Kaƒomɔa kpɔtɔ le ʋuʋu ɖi ne mi. Alo. Egbe me dɔ. Egbe. Enya ɖe tɔgbe abe na dɔ me na ma ɖe grand frère. Petit ko fa ya. Ɛɛ. Egbe ya le bi dzi ŋutɔ lo. O bɔ me me bi do se ko me di o ma éclaircir nua ye. Ema éclaircir nɔ tɔ. Ɛ tio ɖo ga be ɖe. Asi me ɖo agbe. Mi va to ko dzi ne mia dzra si me ɖoa agbe tɔ be na ɛ ɛ ɛ. Yɔ. Be na me nyi be asi me yi yi ma gblɔ. Yɔ. Nya ka nyi nya ma o. Yɔ. Nye asi me ɖo gbɔ ƒe efio dzi me fio la tso ko dzi la va ŋlɔ asi Yɔ. Ebe wluwlui ɖewo le ke míawo ŋutɔwo tsã ɖe. Yɔ. Míatsɔ kpatsa míaƒo dzi tete. Yɔ. Mí le be président, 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 président. Oh. Ne wotsɔ ɖo président pendant 30 minutes a, nuka wola te wa o? Oho. Wola gbazɔ aflito ye. Nyea me lɔ bena président la te wɔ du pɛpɛ, la te dzra wɔ pɛpɛpɛ vɔ emɔ ɖewo le ya. Dumeviɔ ŋutɔ tsã ɖe, wotsa wɔ ɖe. Zã ɖe. Akpe kaka. Yɔ. Be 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 asime to gbea efiɔ ƒe efiɔa ɖeka ye woƒlena nu le asia me va ɖana na mía keke woƒlena nu va ɖana efiɔ be mi ne to mía dzra asime ɖoa eye ye tsã la nyi nya mía ƒo nu ƒoa. Yɔ. Ame yi ne wɔ nu ma ne ɖe susu ma ɖa le tame piam ne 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 ba dzra asia me ɖo. Yɔ. Enyi nya ka wogblɔ nɔ. Petit Kofa gba bi dze dɔ. 23 21 41 44. Allo. Allo. Mianɔ. Miawe le dɔ dzi lo. Mawu ye lo. Wosina be ami. Ami. Ɛɛ mebe emɔ be nya ya gblɔ mi le ŋde ya enyo ŋutɔ. Mikpɔe emɔ be manyomanyoa ye na gbemagbema amomo tso ee atakpɔnɔgodzi gbɔna ye eʋu sika va dze ebɔsa dzi ye amewo ku. Mi ŋutɔ mi kpɔ aleke wose be kafi woku ɖa. Ee emɔ be nya ɖe ne wokpɔ gbɔ. Elabe emɔ be manyomanyoa ehena afɔku sugbɔ vana. Yema. Ye ŋuti ame ma gblɔ. Ami. Meda akpe nɔ dumegã yiwo le to dzi le nya sem kpa. Ne wokpɔ gbɔ bena nuwluwlui me ŋgɔ va nɔ mía dome ɖom o lo. Akpe na mi. Mi ɖe kufi ka yɔ mi tso? Meyɔ tso Davie mɔ dzi. Davie mɔ dzi. Mi do gbe ne Davie mɔ dzi tɔwo lo. Bye bye. Ɛɛ emɔa le yi ke emɔa le ɖoa. Mía dumeviwo hã míanɔ mía tɔa wɔ hafi anɔ ɛɛ ɛɛ dumegãwo yɔ ɖe ŋuti be wonetsi te ɖe mía ŋuti. Fi ya gblẽ, fi ya gblẽ, wonekpe ɖe mía ŋuti. Menye be ne dumegãwo wole afɔa ɖem vɔ afɔa womele ɖem kabakaba o, mele tsɔtsɔm o ye wole kaka wova wɔna ɖeka. Ɖeka ma yi ke dumegãwo wɔa. Mía dzumeviwo mía gbagblẽa eya menyo. Ke mi mele ŋkɔ yim o, mi le ŋgbedome yim eme. Ɛ? Fofonyewo, ke mi mele ŋkɔ yim o, mi le ŋgbedome. Mi be míayi ŋkɔ, míaɖe zɔ. Kaƒomɔwo le ʋuʋu da ɖi ne mi. Alo? Alo. Míanɔ mi do gbe. Mi xɔ gbe loo. Mi ɖe ku mía dzesi woe. Ɛɛ, Anayo Chantal. Anayi Chantal. Anayo Chantal. Anayo Chantal. Ɛɛ. Da Chantou. Fofo. Fi ka le yɔ mi tso? Mele yɔ tso Asiama Asali kɔƒe. Ok, gbea le gbɔ. Ɛɛ, meɖe kuku tso zongo, zongo yeye asɔ va ɛɛ baro zana. Enyawo mu agama asi ne na mi ŋutɔ. Ɛɛ, evelia, fofo ɖe yɔ tso kozo. Maɖe kuku tso gbatogo zɔ yi mía gbɔ ahavea. Oh oh. Ne nu ɖe dzɔ mi yina fifia, ne le ɖo mɔ le be ya li aƒua kɔ adze be la ɖi ɖe mɔa dzi la zɔ afɔ la yie. Nka ŋuti o. Mi me ti dze emɔa ma ti yi o. Eƒua ewɔ kutsiakutia le fima ta emu nɔ kudo amewo kabakaba. Ok. Ta mía ɖe kuku be miakpɔ gbɔ na mi lo. Ozana le vevie ŋutɔ tsi le mía lé lo. Dajantu. Fofo. Mi ɖe kukua ɖe. Ɛɛ. Ozana be fi ke gblɔ le le ma etsi e, tsɔtsi ɖe le kɔna ɖe dzi le efi ma etsi etsi xana le. Fi ma ŋutɔ mi mete zɔ nɛ o. Ɛhɛn. Vɔ ewɔ abe ame ɖewo tsã wole mɔ tu ne tsia le kɔa me. Oh oh, motu nɔ mɔ le fia. Etsia ŋutɔ koe va xana le fi ma. Ne wòle na egbeɖiɖɔ ɖeɖe ko wolɔnɔ kɔ ɖe eme na mí, egbeɖiɖɔ tsɛ wotsɛ wogbe do ƒo na mí viɖe. Ahan. Ɖo nu yi ŋuti mi gblɔ ya mlɔ etsɔa etsɔ mi to ekɔa me fi ma mi zɔ Hosana be efi ma keke. Mi kpɔ ale yi eteƒea le ɖo. Ɛɛ kɔa. Mi ɖe kuku mi kpɔ gbɔ na mi o. Ok. Ne miakpɔe gbɔa miawo ekɔa me tɔwo tsã miakpe ɖe mia ŋuti. Yo. To ekɔa me dzadzraɖo, edudɔwɔwɔ, ekɔa me kpɔkplɔ kɔa, míwo katã abɔ la yi dzi ne mí lo. Akpe kaka. Enyo. Ee. Meka ɖe edzi be ehagbe yi ke se mía dometɔ ɖe sia ɖe le eha ya ye dza kplɔ mí kaka yi wɔna ƒe nuwuwua. Míawo katã míakpɔ mía ɖokuiwo le leke ƒe ehagbe me ye dɔdeasi gã ɖe kpɔ ŋkume ne mía dometɔ ɖe sia ɖe. Ame sia ame netsɔ yeƒe alɔ de edua ƒe ŋgɔgbedede ƒe nya me. Ame aɖe ya megbanɔ afi ɖa be wonewɔe yeakpɔ ao. Wonewɔe makpɔ, meka newɔe. Ame aɖeke medza tso afi ɖeka va wɔe o. Míawo ŋutɔ ye koe la wɔe. Kɔa eha ya mi se, mi, mi, mi le to le ha ŋuti, eh, ne míase eme, eme, eme nyawo. Míaɖo alɔte ne ekaƒoƒo xɔxɔ. Míɖo alɔte ne ekaƒoƒo xɔxɔ. Meɖe kuku ne ame yiwo ke ne alɔmekaƒomɔvi wɔm to nye nɔmba dzia be mí mexlẽna alɔmekaƒomɔvi le ewɔna me o. Ye wɔ ye kaƒomɔ nɔmba wa mí yɔna wo. Míɖe kuku nɔ, míɖe kuku. Kaƒomɔ nɔmbawo etɔ̃ ye wonyi vɔa mí nɔ te ekaxɔxɔ ɖo míaƒe ewɔna etu ta aƒe. Eha gbe yi ne le yi fifi le ami gba vɔ agbotsi ƒe hawo la gba trɔ atsɔe da ɖi ne mi ye mi la tsɔ awu wɔ na nu. Ee, toɖola vevewo, aƒetɔ kple aƒenɔwo, mía tɔ, mía nɔwo, mía fofowo, mía nɔviwo, mía dadawo, mía srɔ̃wo, mi ɖe kuku. Edu. ƒe ŋkɔgbedede ƒe nya ekã mía dometɔ ɖesiaɖe. Ame aɖeke manɔ afi aɖeke agblɔ be wonewɔe ne yeakpɔ o. Míawo ŋutɔ ye koe la awɔe ne míle afɔa ɖem ye mí mialɔ ne dugbonuglãwo be ŋ eya wɔm míle le fi ye ya mido mí ŋusẽ mido mí ŋusẽ mikpe ɖe mía ŋuti ne wòayi ŋkɔa meka ɖe edzi be mímagblẽ ze vo dugbonuglɔ̃ la ʋu du de me ɖo edza nɔ hodzoe ne woaxã ɖo mítɔe dzi vɔ ne wola kpe ɖe mía ŋuti be ne yi ŋkɔa edza nɔ hodzoe na wo be mímewɔ nuɖeke o ye mí va le woayɔ be wo ne va dze egɔme. Ee, enya ɖe dzɔna dzi ne yi ke ye eziɔ nutomedzikpɔla yeyea gblɔ le yi me ke ye wòdza do eƒe gbe ne eziɔ dukɔa ebe le train du développement est en marche dans la préfecture du Ziɔ. Tout le monde est invité à y entrer dedans. Be e, keteke, ŋkɔgbedede ƒe ketekea, ele zɔ ɖem, etɔ zɔzɔ le Ziɔ nutoa me. Yi le yɔyɔ wɔm ne ame sia ame be woneɖo leke ƒe keteke me, woneɖo leke ƒe ketekea me, ale be yewo katã yewoado abɔ ge ne yewoadzra Ziɔ nutoa me ɖo. Ne míeƒo nu ƒo tso Ziɔ nutome ƒe emɔwo ŋuti egbea, naɖe ŋutie, naɖe ŋutie. Eya zu adomenya yi ke ye mímate ŋu aɖe agblɔ ne mi ho le hahoa me o. Ezu adomenya, nuɖe ŋutie. Kɔa le yi ye miɖe miaƒe dzimedzidziwo, mímaga ayɔ mi o ɖo miwɔe le agbɔsɔsɔ me. Mímagayɔ mi ɖekaɖeka o, mi ame yiwo katã negbe ɖo ka me koa, miwɔe le agbɔsɔsɔ me. Ye meka ɖe edzi be miaƒe dzimedzidziwoa, womedze eto kuku me o, ke boŋ wodze to senu me ye wola kpɔ eme vava. Dzugbonuglawoa, wole afɔa ɖem ɖekaɖeka ye le wɔna mea, toɖola kameɖola ɖewo gblẽ tsia ƒe ʋeme mɔa, wodoe, wowɔe, woakɔ aŋɔ ɖe edzi kple tɔ. Míabiɔ tso dzugbonuglawo tsã gbɔ be ɖe míɖe kuku. Emɔ yi ne tso Centrala me ye koe zɔ to Centrala ƒe aŋɔmɔa godo kaka va to e, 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 Asiatome le fii, va to e, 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 inspection ƒe ŋkume, to groupement ƒe glia gɔme ye koe zɔ kaka to Daviemɔdzi sukulu ea ƒe axadzi me ye koe yi kaka yi Daviemɔdzi dɔea ye koe yi kaka vɛ kɔ ɖe plan ƒe dɔwɔƒea ƒe axadzi me. Emɔ ma wone lé ŋku ɖe emɔ ma ŋuti ne ale yi ke ko wogbe wɔ tsia ƒe ʋemetɔa tsã ne wola kple Mawu ƒe alɔdo woate ŋu awɔ ema hã nenema, míagakpɔ mɔ gã ɖeka le dua me. Ɛ, ne wole ema wɔ ne mí hafi ye mí le gbɔgblɔm be mikɔ aŋɔ aɖe dzi la, mikɔ aŋɔ aɖe dzi ko gbe gbe Mawu ke gbɔgbɔ kɔkɔea eɖi nyitsɔ va yi. Ko egba ɖiɖi gbe ke ko ne ɖi le woa dzi koa, aŋɔa enu kaka nu ɖeka la ke ko míakpɔ aŋɔa le dzie. Koa meka ɖe edzi be míaƒe dzidzi dzimedzidzi yiwo ke míɖe ɖe egoa edze anyigba wɔnu dzi. Edze anyigba wɔnu dzi ye ela miɔ. Ne megamie egbe ŋutɔ tsɛ oa, etsɔ ƒe nu yi ke la kea, ela miɔ. Ye ne mímeŋlɔ be oa, míakpɔe do dzesi be, a, míaɖo ŋku be mízã míaƒe safrã yɔ le wɔna ɖe me le Radio Horizon dzi ye mígblɔ nya ya. Enye etse eye etse ku nyuietɔ ne mí. Míede akpe Nabale yi ŋlɔe se ne mia dometɔ ɖe sia ɖe yi ke neɖo eka me le ɖoɖo tɔxɛ sia me. Akpe ne mi. E, du gbonuglawo, míede akpe ne mia dometɔ ɖe sia ɖe. Ziɔ nutome dzikpɔla aƒetɔ Etse Kaɖevi, míedo egbe nɔ hagbea tɔwoe. E, Ziɔ nutome ɖaŋuɖoha ƒe etatɔ aƒetɔ Gbenyɔ Razak. Emɔ yi ne yi dala ve dua mea, emɔa tsã eɖe fu viɖe. Aƒetɔ Razak tɔwoe nyi exagbea. Exagbea ke míbiɔ ne aƒetɔ Loglo Bruno le mairie dɔwɔƒea. Tsevie dua dzikpɔla, mia tɔe nyi exagbea. Miawoe le dɔ wɔ. Abɔ ka me nese ne mi, migba yi dɔ dzi tsɔ wu nene. Mi ma ŋlɔ be tɔgbui pasa foli asitɔ foli enyilia ye ŋu akpe ne mi. Gaëtan Muzu ye trɔ asi le wɔna ŋuti. Jacques Dzidzɔgbe ye kplɔ mi le mi le vovo ƒe ewɔna me. Ŋkekea ne dze dzi ne mía dometɔ ɖesiaɖe. Bye bye.